Пожалуйста. Изеннер. Мин Пии аймағының Алнындағы кічіг класстарда ӱгретчем. Мин пӱӱн чоох апарарға сағынчам, хайди кічіг класстағы олғаннарға хакас фольклор-эпическийнің ниме чоох апарарға. Хакас чонының кибірлерін кӧрзе, сизінерге чарир мындағ ниме. Пістің чон прай нимені улуғлаҷаң, я. Кічіг палаларны, іҷе-пабаны, туған-чағыннарын, хонҷыхтарын, ибіркі чир-чайаанны. Олғаннарны тӧрееннең сығара сӧбіреде улуғласха ӱгретчеңнер. Мының алнында, хаҷан наа сӧбіре тӧстелчетсе, олар оолның іҷе-пабазында чуртаҷаңнар. Іҷе-пабаға хайдағ даа туста тоғынарға кирек, олғаннарның кӧбізі айғасчаң ағаа-ууҷалар, я. Ам тізең, кӧмес чуртас алысча, чиит хоных тӧстепчеткен сӧбіре алынҷа чуртирға хынча. Олғаннар ам олған садынзар чӧрчелер, ағаа-ууҷаларны тынағ кӱннерінде ле кӧрчебіс тирге чарир, я. А улуғ полчатхан кізі, ол хомай ниме чоохтанминча, артых тудынарға сіренминче, ибіркі нимелерні хайди даа хайраллирға сіренче, полызығ киректелчеткен кӧрзе, полыс пирерге маңзырапча, я. Аннаңар школада ол нимеге ӱгредерге улуғ хайығ саларға кирек тіп сағынчам. Ам килген олғаннарны кӧрзе, сизінерге килісче, вот, нимені хайраллап полбинчабыс, олғаннарнаң хада нанҷылас полбинчабыс, аны піс ӱгредіп одырчабыс кічіг класстарда. Ну, пасталча ол тоғыс сӧбіреде, сӧбіреде пістің іҷе-пабаларға анаң чох полча. Мының алнында, если ағаа-ууҷалар айғасчаң полза кӧбізі, анда олар сала ортых арах чуртапчалар. Олған садында ол тоғыс апарылча, а піс анаң андар апарчабыс. И ол тоғыста улуғ полызығ пирче піске фольклор. Фольклор ол пістің муңарлап чыл чыылған чонның хыйға сағызы тирбіс, я. Хайди за ол нименең тузаланмас. Пістің хакас учебникін кӧрзе, уғаа кӧп чыыл парған, ол ис-испектер уғаа кӧп парлар пістің, и кӧглеп ойын сананыстары, табырах чоохтаныстар, сиспектер кӧп, олғаннарның частарына килістіре пиріл парған сарыннар, хаҥал чоостар, хормачы чоохтар тирбіс, я, оларны. Хакас чонының нымахтары, ам ол нимелерді кӧрзе, вот, піс ікінҷі класста ӱгренчебіс кип-чоох «Кӧрік паза аба паза кӧрік», я. Ол улуғ нимес кип-чоох, а хайдағ ол кип-чоохта кӧп ниме чыыл парған. Олғаннарны тоғынарға оңдай кӧп пирче. Ол кип-чоохта, вот, аны ла алғам, кӧрік кічіҷек тее полза, ол позының сағызын абаның алнында тӧдір пазынмин читіре тудынча, я, что кӧрік айда, март айда, я, абаға пір кӱн артых ӧзерге килізер. Олғаннар ол кип-чоохта хығырып, абаны даа айапчалар, паза кӧрікті дее айапчалар, кӧрікті хайди аба илеп салған тирге чарир ба. Аба че анаң чоох апарчабыс, и ол саринаң, что аба чоон даа пӱдістіг полза, иди тудынмасха кирек полған. Кічіг Кічіг класстағы олғаннар андағ нимеге уғаа эмоционально тіпчебіс пе, орыс тілінең, хайчалар. Аннаңар оларның сағыстарында, істілерінде ол ӱрге халып одырча. Идӧк олар март ноға кӧрік ай тіп адалчатханын чуртас позы даа сирт салчадыр тіп сағынчам. Олар аның тоғыс хоостыра кӧзіт пирчелер, что ноға ол иди адалча. Аның сарыны идӧк, мин ікінҷі класста ӱгренчем, аннаңар мин пу ол нимелердең тузаланып, позымның чооғым апарчам. Ӱгӱннің сыыдын ӱгренчебіс идӧк. Ол сыытты ӱгренчет олғаннарның кӱлкілері килче, хайди ол ӱгӱннең улуғ сағыс тӧріпче. Позы хус таа полза, я, чонның хайди-да чағынызары килчеткені. Аның пос-посты улуғ полчатханын мында чоох апарчабыс. Паза хайдағ даа полза, я, кізі ӧкерік, алай ӧкерік нимес, посты чахсы сариннаң кӧрерге. И ибіркі нимелерді кӧрзе, идӧк чахсы сарин сизініп, аның улуғлирға, ол сариннаң чоох апарчабыс. Паза мин ам мындағ хомзыныстығ нимені таныхтирға сағынчам. Пістің учебникте уғаа хынығ кӧп ниме пиріл парған. Че пістің час пір ле, вот, хакас литературазына пір ле час пиріл парған. И ол нимені прай толдыразынаң пиріп аларға уғаа сидік полча піске. Паза пістің ам халғанҷы чылларда и журнал «Кӱнечік» сыхча, че ол пістің библиотекада ла піди олғаннарға ибде, оларның библиотекаларында полған полза, ол чахсы ла поларҷых, паза чыындыҷахтар кічіҷек, вот, хакас чонының сиспектері, анаң отдельно полған полза алынча сӧспектернің, ол чахсы ла поларҷых іҷе-пабаларға тузаланарға. Пістің пір учебник пір чылға полча, анаң ол парыбысса, килче пасха, а кізінің сағызында прай ниме тудылғанҷа, ол идӧк парыбысса книганаң хада, а ибдегі ниме ол оңдай пирче андар кӧп хати айланарға. Вот. Вот минің сағызымда ол полған полза, чахсы поларҷых. Паза пістің тіл саринаң уйан арахсабыс, ол саринаң прай ниме орта, тирең сизініп аларға уғаа аар полча. Алғызым чӧрче. Алғыс ползын, сурығлар, пожалуйста, вопросы. Ол халдым. А олғаннарда, вот, учебниктер хайди, олар аны же пір чыл тузаланып алып пирібіссер? Я, библиотеказар чӧрібіссе. Библиотеказар. Килер чылда хатап ол уже пасха учебник, а ол ӱгренген произведениелерібіс идӧк чӧрібісселер же. А ибде пістің олғаннарның мындағ орыс тілінең кічіҷек олған книгаҷахтары толдыра, а хакас тілінең пістің совсем библиотекада ла. Мындағ, ниме, хакас чонының чыындызының хрестоматия ӱгренҷілерге чарас итібізерге чарир ба? Вот минің сағызымда, вот, пістің кічіҷек андағ книгаҷахтар полған полза, піске олғаннарға хайди тирге, оларға хынығ, а улуғ книганы кӧрзе, піс чочып парчабыс. Кічіг палалар, кічіг, кічіг палалар. Значит, проблема.